Eelmise aasta alguses otsustasin ma tulla töölt ära. Ma ei õppinud. Ei olnud ka väga plaani tööle minna, ausalt öeldes. Ja otsusin minna maailma rändama. Nii palju raha mul oli. Kui sina ka tunned, et sa ei ole leidnud seda oma teed, mida sa tahad käia, või sa ei tea üldse, mida sa teha tahad, siis vaata oma võimalusi. Kas noortekeskuses, töötukassalt või noorte garantii tugisüsteemist.